Udah, nggak mau dah. Nggak mau. Mendingan ayam sama. Lah, ya udah deh, Bang, ya biarin dah, biarin dah. Ini ayamnya mari. Lah, ilah curang amat ya. Ah, bener-bener ini dah. Alhamdulillah lu bekakak. Boleh sajen lu pulang lagi sama gua. Tapi Jabri tahu sendiri sama gua lu, Jabri. Ketemu lagi lu sajen, boleh gua bakar menyan. Nah, pemirsa, makanya didiklah anak yang sebenar-benarnya. Soalnya kita nonton YouTube itulah tontonan adalah tuntunan. Penerangan di dia panggung atau bagaimana itu obor masyarakat penyambung lidah pemerintah. Nah, kalau kita kurang waspada ngedidik anak nih, akibatnya kayak anak saya Jabri. Udah biang kerok, biang kawara. Makanya punya anak waspadalah, waspadalah.